mi sapu ande uo tutube Tae no kano pe kupe Se pura hei mukumi Se aho a pendereje Koe sana o pase kebe Ayuno penda pupepe Agua puya tereré Presidenta la pejue Y puente pamacoa Bakai ario asama Mairuquera o bebé Mamo pico y memba, umi wakawu Homu wakatu, aesa wakuma Ome ewa ekwe tupa, marapiko pe apu Vejangwe homu, vita kuera pe guara Tupanteko aikota, oña tende sereje Ukumi eta ikobe Dome se ve poa Ayumi ye urangwa Kuru wa tene lape Sani siore nombe pe Se maitei tahe ya Abel Maitei en Dujaracuera Radio Popular Lupibe Agua llega esta llena a ver, ¿y cómo iba yo? Paraguay Pueblo y TV. Va a ir al salón del Banco Central del Paraguay, pues ya PTI en Tuizá, porque Embajada Argentina, o ya PTI Atu, Jauerú, PTI Tapiza, llama mesero. Era la Iyatú, era los de Imaguaré. 46 años, Mositaina, años joven. La Oñembeatija, güey, que ya pura hey. Usted, oye, apoyo que vete ahí. Tu chava. Noche dorada del chamamé, y porque vea la organización Teatro José Asunción Flores, Banco Central del Paraguay, pero ya, pues, oye, acá se la convite. Entonces, ni que estoy la andajayo, ajá, curico es, oye, pues, las 8 de la noche hasta las 11. A usted hace años para llegar allá, de Bairú. Ahora verá, vamos a las 5 de la mañana con yo venía a ver que tengo ya años en du, ya en du Juan, ya en du Cama. Esta y te, pea era con tapiza, era Julio Cáceres. Julio Cáceres era la atipu como en ondea. O por ahí en día ahí. Bueno, le ya te pu y por ambas yepea. Chama mesero es que a mí, claro, no pude ver. Los de Imaguaré. Aupea. Está ahí a ti la hoja y jugavi la chamame. Está la menem 1500 personas o payos lados. La entrada era gratuita, oye por la embajada argentina. Mírenlo,
no importa el nombre. Pudo ser Joaquín, Ernesto, Tránsito, Isaco, cualquiera de nuestros chamameceros. Y es el dueño de la fiesta, su callado bastonero. Sin querer, todos le entregamos las riendas del sentimiento. Por eso la concurrencia siente cosquillas adentro y que le retosa el alma. Ni bien abre el instrumento. Parece un rito sagrado. Se inclina el chamamecero, cierra los ojos y elige un chamamé bien de adentro, que es una víbora hermosa, que parece estar en celo, porque se enrieda y se enrieda, hasta clavar su veneno en los tobillos del damo. Y ya desde ese momento, el correntino va herido, no baila, reza. Sus gestos hablan por él. Mientras tanto, mientras se va retorciendo, se desangra por la cancha la herida de su silencio. Lleva arrastrando los pies en sinuoso vivoreo. Amaga, gira, se hamaca, se planta en el zapateo. Y como el pavo real, va erguido, pomposo y lento, con el porte cortesano de un antiguo caballero. ¿De qué remoto pasado? ¿De qué sepultado imperio? ¿De qué pueblos incendiados le viene este sortilegio? ¿De dónde esta fuerza lenta que se va agarrando al suelo? ¿De dónde la gallardía que tiene bailando el mencho? Unos dicen que es herencia y otros cosa de amuleto. La música está en el alma de los hijos de este suelo. Se les subió por la sangre de los talones al pecho y les retosa en el alma y les florecen los dedos. Mírenlo, vale la pena verlo, de pie en su silencio, destrenzando melodías y como arrugando el viento. Las cosas que nos dirías si hablaras chamamecero, pero tu música dice lo que esconde tu silencio. Vos mismo dijiste un día por boca de don Ernesto. Tal vez mi música diga eso que decir no puedo. Tal vez por eso te usamos, hermano chamamecero, negándote ese lugar que es tuyo y que te debemos. Te aplauden y te ponderan, pero ¿quién se tomó el tiempo de llegarse hasta tu casa a compartir tus desvelos? ¿Qué sabemos de tu vida y qué de tu sentimiento? ¿Qué le contás a tu vino? ¿Qué pena, qué amor, qué sueños? Padre de nuestra alegría, Señor del baile, Maestro, no se te paga con plata,
lo tuyo no tiene precio. Ojalá no mueras nunca, hermano chamamecero, y haceme el favor si un día llego a morir, que no pienso, tocame tu ajapotama o la caú. Te prometo que me voy a levantar camino del cementerio para quedarme a tu lado, para ser tu guitarrero y para cantar de oído y a dúo como en mi pueblo el chamamé más sentido, el chamamé que hace tiempo te anda llorando en el alma y es tu voz, chamamecero. Muy buenos días amigos, Pejendú, Ajina, Peaco, Teviapo. Estuvimos en el salón, en el teatro José Asunción Flores del Banco Central del Paraguay. Julio Cáceres, lo de Imaguare. Puras, ahí peado de Beñan, no pudo ejecutar muchas canciones. Pero ¿quién se tomó, dice el motivo de llegar hasta tu casa? Yo me tomé la misión y de llegar hasta el banco, hasta los salones del Teatro José Asunción Flores para acompañarle a Julio Cáceres y los de Imaguare. Felicitaciones a toda esa concurrencia chamamecera y especialmente a la organización de la Embajada Argentina en el Paraguay. Estas acciones son acciones culturales. Yo, un chamamecero, profesor Vivero, me propuse de estar con ellos y estuve allá. Estuve conversando con Julio Cáceres. 46 años está cumpliendo. Desde la lejana histórica Curuguatí. Curuguatí había sido el albergue del general Artigas, héroe uruguayo. Después fue cuarta capital de la República del Paraguay durante la Gran Guerra de la Triple Alianza. Y actualmente es la ciudad más poblada del departamento de Canedillo, cuna de muchos trabajadores y de muchos chamameceros y de polqueros también. La polca paraguaya no está, pero debemos darle más incentivo, tenemos que estar mucho más, darle mucho más apoyo a los amigos chamameceros y a los amigos polqueros. Entonces, Pea Cuilache Miapo, y le estoy saludando muy especialmente a un amigo que lo conocía ahí, a un uruguayo, Mauro Real de Azúa. De Azúa, así es. Lo conocí y es uruguayo. Aquí hay un pedazo de tierra uruguaya. La municipalidad de Curuguatí le había donado a la hermana República Oriental del Uruguay el terreno en donde fuera la casa del que en vida fuera General José Gervasio Artigas. Solar de Artigas, así se llama, y está ahí construido un museo, y es terreno
uruguayo. Entonces, un placer haber saludado conocido a este señor Mauro, a su distinguida esposa, quien también es yerbatera. Tiene en Virasoro, Corrientes. El encuentro hace así, y con la linda musiqueada de Julio Cáceres y lo de Imaguaré, estuvimos disfrutando esta hermosa noche de ayer en el salón del Banco Central del Paraguay. Avío del Alma, así se llama, Avío del Alma, así se titula, Avío, sí, Avío del Alma, así se titula también una canción de Julio Cáceres, lo de Imaguaré. Entonces vamos a escuchar para vos, amigo Mauro y señora, que llegue el aprecio desde Curuguatí. Y sepan que aquí tienen una tierra uruguaya y la hospitalidad del yerbatero, amigo, a la señora. Si ven que el San Jorge y la araña pelean, si anoche escucharon a los suirirí, si habló la ranita y el charque gotea, seguro que el tiempo se está por venir. Va a cambiar el tiempo, nos dijo la abuela, porque han florecido los tepechatá. Va a cambiar, no ven que las hormigas vuelan y el viento está dulce de Niñurucá. Va a cambiar, el norte está sacando agua y ya van 3 días que soplando está. Cielo de ovejitas después de un sol de agua, cuando entre la luna el tiempo se vendrá. Ese era el lenguaje sabio de la abuela, que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar, es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar, es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar el tiempo. Me acuerdo, decía la abuela, esa tarde que mamá lloró preparando el bolso, puesto que partía rumbo a Buenos Aires, mi hermano mayor. Aquí está su ropa y aquí está su avío. Le hice una gallina, matambre y chipá. Van unas naranjas y unos pastelitos. Y aunque el viaje es largo, pienso ha de alcanzar. No olvide su abrigo que es de lana cruda y lleve el ponchillo que usó su papá. Y entonces la abuela, como quien ayuda, tragándose un llanto, volvió a sentenciar: vaya con cuidado, sea manso y prudente, que Dios y la Virgen le han de acompañar. Para los peligros sepa ser creyente, Santa Catalina no le va a fallar. Y en los temporales de la vida tenga presente a su madre, que lo supo alzar cuando usted era chico contra la tormenta, venciendo al mal tiempo con solo rezar. Sepa que en su alma lleva usted otro avío, que es como una herencia de amor familiar. Se lo dio su gente, su pago querido, y en su sangre joven se ha de retornar. Le hablo de esas ganas de brindarse a todos, del corazón grande, valiente y capaz de jugarse entero,
y encontrar el modo de salir a flote en la adversidad. Le hablo de esa mano tendida y abierta, con el gesto antiguo de la caridad, mano de chamigo que se da sin vuelta, del que abre la puerta y ofrece su pan. Avío del alma, hecho de franqueza, sencillez, respeto, hombría y lealtad. Ya ve, siendo pobre lleva una riqueza. Recuerde, se aumenta compartiéndola. Y oiga bien, un día, cuando cambie el tiempo, si este avío le dura dentro de su ser, usted o sus hijos, o acaso sus nietos, por Dios y la patria tendrán que volver. Sepa que yo al irme a la tierra sin males, dejaré mis huesos y mi corazón, abonando el suelo del que hoy usted sale, y para el que quise siempre lo mejor. Ese era el lenguaje sabio de la abuela, que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Este es el pueblo arandú, nuestros ancestros. De la misma herencia somos nosotros. Heredamos de los guaraníes, también los correntinos, los chaqueños, los formoseños, los misioneros, y la escuela de Ñandeisha. Como un baeguazú, ñande ñe, ñande nembiú, ñande de Kobe, ñande ñe mondé. La Yopoy. Se aumenta compartiéndola. Ellos son los que están cuidando con más ahínco la cultura del chamamé. Personas en línea nos llaman. Muy buen día. Buen día, soy Ibero, la por dejando atentamente la envía pone comentario de varios industriales allí muy más que mango lo que atentamente ya pues acá y la música de Mocuares hoy que esta poeta ya de músico fuera de Niandú Peche desde la pichacuera del corriente. O sea que el lado argentino, aparte de la frontera con Paraguay, allí casi andéis y pensamiento, ahí andéis ahí la como era y la que cambiar el tiempo, cuando ando allá pues acá por eso vaya yo ahí ni si miente pues. Un baeguazú porque hay que algo ñandéis ande y a ver guaraní y moñaré. Güey, no huele coñemiri la ñandeñe. Escuela oye ñandeñe, esa ñande mi escuela la ñande mi ñande ya guande escuela ñande ya guande ahí. Según que debemos dejar a diferenciar los hermanos argentinos, la ñande vecino país de Brasil, digo que brasileño, guape ñande Paraguay, este mismo. O pues dice la ñande guani. Upeyete. Tu cheque de diferente y creo que juega con ella y la ñande y la puta con su escuela, vienen con puta y la ñande paisano, la ñande gente acá y con la puta escuela o puta jaisa, según mi entender, con la parte de la ñande tierra para guardar la alianza de wow puta pues
o seguir la cultura, seguir costumbres de nuestro idioma guaraní. Me acuerdo que una parte allí, pero me clavo mal, estoy muy pequeño, idioma español, Tuisato para cambios, se me dejaron a otro vecino país, ya pues, con hermano argentino, pues. UPCT, a ver, Matoroso, veo a chama mesero cuera, a escuela a ver, en la Guaraní, me hombo puedo ir la chama me a ver, la japecuera, calle, de Aguatajá, la lleón está, o el coajera, o el coa, ñane idioma guaraní, me. Guaira, a ver, Paraná, pues ve, hoy invité, mumba, Saité, Carpincho, Guazú, Ciervo, Yacaré, Umiarera, Jaumiara, Anga, Omuibo, y Bella y Cojabe, Yaguatajabe, Luis. Ahí por allá porque ya saco, vivía esa. O güero jorí, o Guazú, que le ñandeñe, a la ñandereco. Pero como que es esta itere, y algo sea, la ñaña dúo man tetere ni o putaña ne acá o ya ñandere la cualquier cosa ña du man tetere iramos Pequite. Espérate coja la esta itere digo la brasilero co esta itere a la argentino co están de ahí pero upea non debe hoy vetere la tapiza o haijua la cultura guaraní preservado este coñande pues ate voy a dejar de propio paraguayo y tengo con ella no nieve y no entender y nada dice no cuando ni está y en la que paraguayo eso está pero el raza guaraní ciudadano paraguayo cuando se viene la con esa ni en la práctica pero mira cocina así que no tengo que no hay me anda mi tanguera tú ya vamos a cuando en la para la cuidad de cuadro la marcha cuidar mami guay cuadro y sabe ahí la cuadro pues sí señor aguanta con esto para digo paraguayo tengo hay otros paisanos tengo brasileños uruguayos ni no ni chilenos tengo que nacer con un gato verdad guaraní ciudadano paraguayo igual una competencia viajar a otro país pero convenir una cosa para estudiar sabes cómo venir algo mejor a otro lado, a otro paisano, cuando ven como entonces la de guaraní, de copa, yo esto pues si tengo de Cuba, te mismo mañana te me copiado aquí. Usted ya lo ya sea eso es que imagínate ya eso es que ba ella estamos ella está Paraguay y gatuya ya pues ahí pecha a ti allá ya en Ducaña de Porca Paraguaya. Gratuitamente, conjunto de mucho valor, de mucha fama, Nicolás los de Maguaré, la embajada o Perú, a Ojenduca, la estamos escuela, la chama mesero a Uiepe, Ojenduca, la Imbaepo, a estado ainda da ahí chama mesero, a oye yo lo que hay bebé, oye yo lo que hay, a pecha bien de gatuya ya poja ese ahí na pero ni catuyo coño ni bate pela y ñambu España de Vicuelo y ande tú ya pama o pues ala ñande ya te ya que pa más está más un coño joda y ane amigo espera ve antes de guardar la y que toda la ñeño ahí no la cojamba la ñeño puta soye ya to pase hina me ande estaba y más hace cuánto que mi hijo dejaba mi ni a amigo adulto mayor ni a creo y a por el niño de la ya de local cuando ya de competencia local ni ande a tu mía una competencia domingo semana competencia pues mía ya vos de encuentro musical folclórico ni invitar a los adultos mayores cuña caraí están goñando Cuba todo este pues la departamento ver la más poblado hasta oye me coñan de no ella se cañó Maracaná Villa Gatiní PTI encuentro para los mayores PTI local oí sea mira la una
ahí, se puede correr mi niña ahí, anda, pues está ahí. La ya después de no cable de yo topa, hoy no ni espera los fines de semana, por ejemplo, el domingo, pues había Sañeco, o ya pues ahí llamó, ahí Valentina, o vamos, Fernando de la Mora, se llama para hoy, el patio de rol, pues no hay cual ni pan de va funcionado, ¿verdad? O funcionar patio de rol. A Omicha, cuando las batallas de, voy a dejar la ya con la tapiche, pues pueda dejar con la olla, porque y toda la la local, estamos con el tío con la olla, papá, a ver, mañana en Boyajú, payo ya pongo, ya allí de ahí, pues, pero la ya, güey, voy a la, y ande quería si va de Cuba, y se oí guajeca, y se con ahí, y el colomita ya, y ando más la ñan de Yoku, la ñan de conjunto folclórico, a Puteubi, acá, y Chabela, muchas veces, en Duque Radio Nacional, y hacer mi festival, por con su vez, y así, acá, ahí, te se todo lo ve, ya es como es, y local, y anticipo es, y me hago así, y ande ya no hay, ya preservar la botella, pues ya preocupar, ya procurado, y y ande más aunque sea ya de radio, ya con este ya es cope, lograr el encuentro, entonces ya una ya de músico fuera, ya de Brasilán, ya de adulto mayor, ya de abuela, ya de nieto, ya de nieto. Y antes ahí me dejará. UPCT, oye, pues, pero ya poco ya andas tú, ya. Y Catuana como ya la o hindúa, porque ya cameja, ya no putingo, allá no putingo, allá ya por donde UPCT, amigos, felicitar la Joaquín ya por dejó abuela tapicha fuera José y la viste con la dejó y aprende de trabajo de muchos años, de mucho tiempo. La fue de ahí con la con la oportunidad, ya la dejé ya, dejó el compartimiento la escuela que llama Metero, la escuela Banco Central del Paraguay, hacemos amigos, pues vamos a seguir trabajando. Había las endures das estaigo la ya pues acá Luis Alfonso ñane no endu seigo y colomita la polka la chamamea pero la chamamea digo como oye yapo y que la chamamecero la poeta escuela oye yapo la pura hey oyapo y que uno hela ñaca cotewi oyapo o mombe ujanuela oikoa la upeitaba la itaba tu ya chacarero era peteín yoayu chacarero ya se camina ya esa Juan Carlos Jensen jae pea la me poña en Dumina Abel Benítez ape Por andar haciendo chacra te llamaron chacarero, como si fuera una lacra quemar en el sol tu cuero. Más de una vez te dijeron, rozando casi el desprecio, cállate, chacarero. Y te quedaste callado. Después de todo, era cierto. Aquel que anda chacreando es nomás un chacarero. Y te tuvieron de menos. Y encima en tu propio suelo, ese suelo al que le diste lo mejor de tus esfuerzos, y le metiste lo mismo. Y eso que no había precio, y al final de la cosecha, ¿cuántas veces te faltaron esos 5 para el peso? Pero no importa, hermano,
Orgullo es ser chacarero. La vergüenza es ser mondá, corrupto camandulero. Levante Catú sus armas, empuñe asada y rastrillo. Vamos a ganar despacio la más bella de las guerras. De esas que no matan hombres, vamos a matar el hambre con lo que nos da la tierra. Yaguargué el piquetero, Ñenguají por todos lados. Yaguargué, Ñenguají, humía ñan de contrario. Ahora sos agricultor, se te nombra con respeto y te ganaste un lugar debajo del patrio cielo. Hoy ya sos agricultor, y es cierto, y bien merecido, y la cosa es con tractor, con sembradora por liño, todo es moderno y distinto, pero yo no sé por qué, siempre, al final del camino, si la siembra fue continuo y la cosecha bien hecha, pegamos nomás el brinco, porque entre precio y desprecio, al peso, yeinte le falta 5. Pero es un vicio sembrar y ver el campo florido, y en cada fruto de Dios que nace del sacrificio, parece que le andas viendo nacer a tu propio hijo. Hoy ya sos agricultor y hasta el día se festeja. Agricultor, chacarero, ninguno es más ni primero, y nadie tome por queja, por nostalgia o tradición. Lindo es ser agricultor, pero herente cheve, chacarero. Chacarero Juan Carlos Jensen es un relato de la realidad. Peixaitego la agricultor, vengo eso es campesino, campesino, cocuecero. Y pero tú sabes la diferencia. Tú sabes la diferencia porque andas ahí montaje. La agricultura no hay montaje. Es un vapor. Cuando acube lo upe lo mismo de un vapor o hueco a un y upe o a pipe. Upe se ape. A corriente, pe, a parupi, pe algo tapizado ni pe hoy cobe curio, o mañana no a ver, hoy cobe curio, hoy co, esa era la ciudad, la corriente y la Momburí, esa era mañana estaba hoy ya se cañime, vaya era. No, te ve, tapi ari. Ba ese viejo tan debido doña, ba ese da cuña caído no ya yo pe. Burucuya, güey. Burucuya gua peaco tapisa, Juan Carlos Jensen. Ñandego ñamo yescota yo he yajao. Ñambo yescota o yo he yajao porque escuela o yapo haisha a ver ñane tan o yapo. Upeare con esa educata de peta pisa y cada ahí Mauro Real de Azúa. Pe apeti uruguayo hay que jefe pe ati jave festival jave del chamamé. La eco festival solamente la actuación de Julio Cáceres. Pero yo a educarte sobre me hago un tendeta y nada ahí vaya y la ñaneñe porque Eustacio de la chamamea Eustacio de la ñaneneta entonces ya en tu camino
salud securuguati. Pero ñeina va ella pa ñanga de coanaña de catire. Ñandumi. Hasupe ayude, kuruwate nanda, to año pa huma jere, aruna de maite. Ay katuro ay que se mi, sapu ande uo tutube, tae no kano pe kupe, se pura hei mukumi. Se aho a pendereje, boesana o pase quebe, ayuno penda puipepe, agua puya tereré. Presidenta la pecue y puente pamacoa, batalario asama, mairuquera bebé. Mamo pico y memba, umi wakawu, omu wakatu, aesa wakema, ome eva ekwe tupa, marapico peapu, bellame ompu, vita cuera peguara, tupanteco aikota, oña tendesereje, ukumieta y coge. Tome se ve po ayumi ye rangwa kuru atene lape sani siro le nombe se maitei tahe ya. Sí, un canto de preocupación. Escrito por un poeta llamado José del Carmen Caballero. Se preocupa por las frutas nativas que había. Mamópico y memba umi ivaca abu. Iva es fruta del monte. Había naranja, había ivaponú, había pacurí y muchas frutas más. Jajowihuacaati se preocupa por el verdor del yerbal. Jowihuacaati ajechaba más había visto alguna vez. Maenápico pejapí dice, ¿para qué quemaron? ¿Para qué quemaron? Peje yarangüe joque, en vez de dejar a que brote. Para las criaturas, mitacuera peruana. Esa preocupación él deja plasmado en su verso, en su canción. Salud Securuguati. Eso es lo que estamos pregonando también nosotros, acompañando su preocupación de José del Carmen Caballero. Romoinúa y chubas estaores moinúen. Luis Alfonso. Él es poeta, músico, no vidente y también se preocupa. Se preocupa por la inasistencia, por la inacción de los que estamos y lo que queremos que sea mejor. Queremos que no termine este asunto. Queremos que no termine este amor a lo nuestro, a nuestro idioma, a nuestra cultura,
a nuestra comida, a nuestra vestimenta, como dicen los correntinos, a ñandereco. Pero tiene que comenzar por la gratitud. Debemos ser gratos con lo que trabajan y con lo que hacen. Aquí, por ejemplo, hay una gratitud de los correntinos, de los misioneros, de los de Posada Misiones. El dúo V. Chávez había dejado también para la posteridad un verso titulado Homenaje al tarefero de mi región. Vamos a sintonizar, vamos a escuchar, vamos a hacer escuchar siempre eso, porque ahí se valora al trabajador elaborador de la hierba, que le dicen tarefero. Antiguamente se lo llamaba mensú y ahora actualmente se le llama tarefero. Yo sé que a veces quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el caraguatá y la aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay lindo de mar. La esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor, cotiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual, con tu cara ya, reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón, y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. En homenaje a los tareferos, escrito por los chamameceros argentinos de Posada Misiones. V. Chávez es el dúo que lo interpreta. Ese es el homenaje que hacemos todos los sábados, desde las 8 hasta las 10 de la mañana por Radio Popular.
95.5. Estamos para que se deleiten los que gustan de la polka y todo. Neponace Paraguay. Vamos a poner ahora una canción que es nuestra, Neponace Paraguay. Ya en Ducata y Catuamuella, ya acá. Oye, a veces en Rubia ya lo mitad la ñana está Paraguay y poner la ñana está Paraguay. Hoy me ne paco a la pupe, de seikola batetan. Oye guapaba y botepe, o mi hija o yayaipa. Tu vena cupujarero, tallajesa peyasu. Arapeguara momoraisa o me asaino y ñasaindu. Arapeguara momoraisa o me asaino y ñasaindu. Se Paraguay la sajana, de pori se ne mamove. Se Paraguay de bejae, rojal juve cada coe. Se Paraguay la sajana, de pori se ne mamove. Se Paraguay de bejae, rojal juve cada coe. Belluna mumbere guamba, berecha mi sereta. Catuete y peyucule, dorigaku apoa. O apelleco emami, ñande yara y coguatan. Hay pues por el piojeya, que taitemba epona. Hay pues por el piojeya, que taitemba epona. Se Paraguay la sajana, de pori se ne mamove. Se Paraguay de bejae, rojal juve cada coe. Se Paraguay la sajana, de pori se ne mamove. Se Paraguay de bejae, rojal juve cada coe. Puya en tu calle, un geo para mí, está en Darby, un pega con mi apoyina a ver. La carreta, pesa gerabete pura geología, poco y más, guarena, pero con Haití peo, pea carreta, y carreta de hierro caco Haití, carreta y virapea, y más veñan de ruñan de abuelo. Alberto de Luque, sí. Ya en tu camina, a ver, ya recordamos. Neike viejo tigre, neike picaflor. En el rancho nos espera la morena de mi amor. Con el mate saludando me dará su corazón. La carreta es el rancho que camina, con el tiempo ha dormido en su rodar. Es el alma apacible del labriego, con su ansia fatigada de esperar. Con sus cuernos van los bueyes silvanando, el camino con paciencia patriarcal. De quien sabe que es inútil apurarse, mientras dice el boyero su cantar. Neike viejo tigre, neike picaflor, que en el rancho nos espera la morena de mi amor. Con el mate saludando me dará su corazón. La picana revolea amenazante y castiga implacable al pobre buey, que devuelve las heridas que recibe
con un rojo clavel sobre la piel. La carreta lentamente se desplaza, protestando con sus ejes al girar, dando tumbos se emborracha de impaciencia y el boyero se impacienta por llegar. Neike, viejo tigre, neike, picaflor, en el rancho nos espera la morena de mi amor, con el mate saludando me dará su corazón. Neike, picaflor, neike, picaflor. La carreta, a fin de valorar del aporte a la comunidad, a los pueblos de la carreta. Si durante la guerra de la Triple Alianza las carretas ya fueron usadas para el transporte de caudales, de riqueza, de oro, según cuenta la historia, y de todos los bienes que tenía un país como el Paraguay. Esa era la misión. Y después, en el trabajo arduo, carreta rupivengo, carreta vengo oyeru, abatí, oyeru mandi, oyeru sandía, oyeru hoja de, era naranja jai, lleva, oyeru iwi, oye ya pongo ladrillo, oye ya pongo adobe, me hago carreta, jagüey de oyeru, tacuane, oye ya pongo ira, humilla, igual ya importaba la ya coye peisa. Si no ñamomba iguazuana de que umiaru pibeco ñande ya ñande zapatullo ahí. Sí, oye el rollo, oye era rollo, oye era irembe oye era gua, oye iru pibe oye era quella rollo irá. Esos trabajos se hicieron mucho tiempo atrás. Aumilla Rupinio, oico la ñaneneta mi teta, ojo, llevan. Lo mitando ya la moveino, ya no mumba eguazú, ya upea la ya yerurea, ya lo mitato entender la echar pipa, ya. El toro, upeango pete chamame, piareo mopuico y ahora joriete la ventana. El toro. Y por el calle de ella una de que te digo el 10 de noviembre del 2023. Ya sí, señor. Pea la carreta Uberúa con el arroyo. Oye, que vi Uberúa con ahí te ve tú. A ver, ya en un Rubén Silvero hacer aero porque da esta vez el arroyo, vea alza prima era. Vea con carreta, alza prima. Porque da esta vez la ibirá tuya, entonces la tuya la mongo diga tú porque la iglesia iba a tete sí upecha va pues en campos de Corrientes, frente a un arisco rodeo, engreído un toro pampa, clava en la tierra sus guampas, insultándole a un overo.
se hace un claro junto al monte, iniciándose aquel duelo, hecho a embestidas y a guampas y a pezuñas que levantan el polvo que va hacia el cielo. Cuando todo se diluye como un salto en la contienda, al morirse aquella tarde queda una mancha de sangre y un pampa menos en la hacienda. Peja ñande en Batoro. Allá el toro es uno de los temas muy preferidos dentro del listado de los temas chamameceros. Aupei ñande poeta pauménico y ya te saraibe. Emiliano R. Fernández. Despierta mi Angelina. Péjate y pura hey, oye Hendúa, oye Yerureva, Emiliano R. Fernández de Viapocue, uno de los grandes, o el más grande de los poetas paraguayos de nuestro idioma guaraní Yopara. Despierta mi Angelina. Despierta mi Angelina, fragancia de azucena, lucero ya osema, derecha o yaya. Que puana heshami, coibaga mi baba, de mañana encantaba, che jazmín del Paraguay. Despierta mi Angelina, aquí en tu ventana, peina guira campana, neo que me oye o que. Ay, yo quiere mainumbe, clavelina y yurupe, pura hey música pupe, nemon vai se tu pase. Despierta mi Angelina, ya llega el Dios del día, de Puana vida mía, de Iguaron Boraijú. De Maite Guiro Jaijú, de Rejemanta pensaba, o pache que pero echaba, porque no te chaga. Despierta mi Angelina, simpática, celosa, la Puana niña hermosa, es enduco se canción. Dale cove y diversión con un triste prisionero, de la pape ayer perdió, de coigo y compasión. Despierta mi Angelina, palomita mensajera, arajata conderera, ni yo mi añonga tú.
Anoje Hanguajetún, la vez ay no sabe antes, adiós lucero brillante, siempre reinaron Cajú. Siempre hacemos una comparación y señalando la diferencia que hay entre los temas chamameceros y temas paraguayos de la polca. La polca generalmente se explayan Oyapoy, Huayla y Purajey, Cuñataime, y Sipe, a la Correntino Cuera que tú Oyapo en Viapope, Oyapo Cuera y Caballupe, Oyapo mi mía y la Cuñataime actualmente. Ella camina ella en Camila Ñembe así ahí Oyapoa se llama el tema es de un chaqueño, de un provinciano. Camina de preocupación de un provinciano. Oye, pues apela provinciano, que las escalas de aeropio ya escogina. Dice así. Vamos a ver, amigo. Tenemos muchos temas. Esta increíble. Oyaponio Juan Carlos Jensen, Oyapo a mis amigos. Oyapo a vivir. ¿Ya en tu cabina, verdad? ¿Ya en tu mí? ¿Ya en tu mí? Redando en mis venas y florece desde el alma. Se hace un nudo en mi garganta cuando suena un chamamé. Quiero contarles, chamigos, quiero contarles por qué. Es que aprendí desde niño tus sones en mis oídos. Se hacen cantos, se hacen nidos, mi refugio, mi querer. Sos el idioma más puro. En ti regreso a mi infancia, a los campos, pueblos o estancias donde te supe escuchar. En el rancho que mis viejos levantaron con sus manos, donde crecí provinciano y nunca lo voy a olvidar. Sí, chamigos, soy provinciano y lo digo con orgullo. Traigo el acento conmigo, con el que yo me crié. Y aunque poca fue mi escuela en mi tierra, fui aprendiendo a ser decente. A ser decente, bien honesto paisano. Paisanos de los de ley. Solo Dios sabe qué destino nos espera en el camino, donde buscando futuro el tiempo nos marca irnos a países o ciudades con rumbos desconocidos, pero siempre con la misma ilusión, volver pronto, suelo querido. No pretendo muchos lujos ni tampoco me interesan. Ser humilde es mi riqueza y no lo cambio por nada, aunque muchos pretendan deslumbrarme con su plata o con su fama. ¿Por qué? Porque si llevo varios tesoros, para mí los más importantes, Dios, la Virgen, el gaucho Gil, vivir la vida, ayudar y compartir, y salir siempre adelante, disfrutar de la familia, cosechar las amistades,
hacer de encuentros pequeños momentos inolvidables. Mi música, el chamamé. Chamamé que me acunaste y que por siempre serás el alivio a todo mal, mi alegría y mi libertad. Por eso será que entonces me reflejo en tus melodías. Si mi vida ya no es vida, cuando no puedo escucharte, te llevo por todas partes, con orgullo gritaré, soy provinciano, chamigos, soy provinciano, chamigos, y que viva el chamamé. Los matuá mercedeños. Ella va como la chamamé. Si mi vida ya no es vida, si yo no te escucho, es cierto, Esteo y doña Hendú. Ni Mereira, oye, peja, ni Nemboga. Hoy está la, oye, apiala, hoy coaco, apayuba en Guasuni, hoy cola, o la, ñanduvea, o la, omba, popa, evea, Hembupa. Hembupa la personal. Lamento de un provinciano, pesa era. Para ella para la Oñembracía y vea provincia, porque provincia del Chaco, provincia de Formosa, provincia de Corrientes, provincia de Misiones. Cuidaré o Pecuñacaraí o Mombehuina, la cosecha de la hierba, ya poma y que hay máquina, ¿ves? A Jembi, la tarefero cuera, la mensú cuera Jembi, ojo. Pero en Jembi hay alguna cosa de te veo a ti. Lamento de un provinciano, los chaqueñísimos Cardoso. Véate a ti. O ya que a Puyerepe y no lo me tañe cuál sea. ¿Lleva? Pese ya, pues ya no me apoya. Y te han agua la ya no en Dujicue, ya no como baila ya poa, ya no petivo. Y allá Luis ya por mí tenía a te muy bajo con ni la va a empujar las cuemas, no yo ocupo y te veía ahí, porque lamento de un. Estar lejos de su tierra es la pena del provinciano. Siempre tiene el deseo de volver donde se ha criado. Pero el trabajo lo obliga a vivir como exiliado. Así cumple su condena, obediente y resignado, en su lengua que conserva su acento de provinciano. Como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado, orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. Y en la distancia piensa y piensa volver al pago querido, para quedarse para siempre en el lugar donde ha nacido. En la distancia extraña el lugar donde ha nacido.
apartado encuentra pocos amigos. Con fingida alegría disimula su calvario. Rodeado de mucha gente, está siempre solitario. En su lenguaje conserva su acento de provinciano. Como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado. Orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. Este tema se titula Lamento de un provinciano. Ojo, pai, güey, Buenos Aires, van a venir a España, güey. Y como exiliado, hablando de exiliado, no llega acá, General Artigas, oye, exiliado, coño, en esta Paraguay. Hoy co ahí pa muite y vaya hoy co ni apayuay ha ombo uy que yo a otro lado hoy co muite baigo era cruzo pa y calle pero y la joga pues el que fue el hogar del general Artigas. En la hospitalidad del Paraguay le había dado asilo al general Artigas aquí en Curuguate. Upeango la ojo a la Buenos Aires, ojo anga yo y la costumbre y de otro la abeguavi así con fingida alegría o pucante disimula su calvario, un calvario no hay gobierno. Cañada mala, era petén, chamamea y olla pues, porque ojenduca con la cañada en baite la cañada don cuera por la creciente. Upei, ñamo yo apuesta la creciente. Y en tu la creciente con cañada mala. garzas y caraulé eran adorno junto a las plantas, tus camalotes de flor rosada, cañada mala, la búrbola y güey. Cuántas veces de amanecida, un doidera lloró allá y yo azorado en esta orilla, medio indeciso por la crecida, con mi cordión igual te crucé. Cañada mala y con
con tu crecida, igual yo te crucé, y yo cruzaba ni acordeón ni lomo, o pasaba a otro lado, o a una serenata, allá. Ingratitud, Emiliano. La creciente. Más de un mes que está lloviendo, mi esperanza de acampar, ya se me inunda la cueva y en cuanto salte para afuera me espera la autoridad. Tu hichacito el Pilcomayo, tu hichacito el Paraguay, zumbando bien el Bermejo y creciendo el Paraná. Ya no quedan arrabegones ni mogotes con guaridas, donde pueda alguna noche descansar mi alma batida. Ay, ¿para qué llorar las penas de uno? ¿Para qué contar? Si es que no tiene en este mundo quien lo consuele en su penar. Ni fuego para un cigarro, ni hierba para matear. El agua me va acercando y en la resaca flotando me aguarda la yarará. Saltando como el guasuncho y alerta como el chacá, desconfiando hasta en la sombra, lo mismo que la guará. Es la vida triste suerte desde que tengo que huir, y ahora viene la creciente, oh destino ya me fui. Ay, ¿para qué llorar las penas de uno? ¿Para qué contar? Si es que no tiene en este mundo quien lo consuele en su penar. Tengo mucho mis contrarios, ando mal con el sargento y el Ramón el comisario. Es por vos que vivo a monte, añique enderezaray, cuando la suerte ya higüe, ni los pirando picay. Ay, ¿para qué llorar las penas de uno? ¿Para qué contar? Si es que no tiene en este mundo quien lo consuele en su penar. Ahí la mano, cuando mala suerte ya iban y los pirando picay, porque hay mucha creciente acá en el Paraguay, actualmente en el departamento de Itapúa, de Canindeyú, de Ñembucú, todo está inundado. Ingratitud, había escrito Emiliano R. Fernández, una de las expresiones musicales, joyas del folclore paraguayo. En este triste momento vengo al pie de tu reja. Oye, marciana, la queja de mi fatal sentimiento. Un puñal de sufrimiento si el corazón me o traspasar, si he sentido peor cautivar la impaciencia de tu amor. Amaste añando peor esta vida quebrantada, cuidando coraje y ve, se acompaña la tristeza, oje ya la firmeza, tu amor no corresponde. Se vengo a andar, aquel pimpollo de flor, más que la pena y dolor, injusta se condena. A Peixama no vará en la cárcel de tu amor. Sin remedio tu desprecio, arrollaje o tamante, consuelo ayujupeve,
a mi corazón deshecho, ha sufrido adentro del pecho este pesar sin segundo, mayujo y pipe en este mundo, grandeza es cubana, dere permitiasa, este tormento profundo. Algún día cuicatune, nel sentido bella te pa, reguapenerero pensar, va epa con boraijú. Tal vez supe peor a tu ingrata memoria, esa triste trayectoria de corazón no interrumpí. De guapinerero sentí aquella perdida gloria. Adiós prenda idolatrada, epitata mare gozada, feliz amor con el ser de adorada. Ya solo neve ajellada, este recuerdo sagrado, allí vos de tu lado, me mando a mi jamás. De que Shendera y jugar, sin tiempo fue despreciado. Me mando a con piedad, hermosa prenda querida, de esta estrofa sentida que llora tu falsedad. Nuestra efímera amistad, tu ingratitud destructora, noche, día, minuto y hora, ya pensaban derretir, sin querer corresponder, ingrata mal pagadora. Escrito por Emiliano R. Fernández. Ya, cuatiares, a opistarlo mitad cambio porque los enduscados. Ingratitud. Jaupei, Yaguarecobe, esta y la pura ella de cosas meses y años ya en tu mamá ya. Pero ya en tu sea, a mí me lleva ya en Duramo, ya o alemán. Lleva Luis, o de vez en cuando llevé los estados en Duramo, digo ya, o ingo gesta, porque ya puedo ir, va por Cueviones, y Luis Alonso, a ver venir, va por Cue, camina, peñana y no, ¿esto va? Yambay, sí, Yambay, que mi Yambay, uno de los grandes ahí. Pero tu chare, igual allá en el músico fuera. Y en tu vida. Trayectoria más calda del Pérez. La cumbre oye topa, ay, por siete va por fuera. La guiarella, tomejero, llegó y miro esa. Esta entero ponderá, lo llamo vejena y teme. Oye, y a tu teme, ay, me tema, va y que pa. Andrés Cuenca Saldiar, Cueto, ya llevo moto hoy, Saja y va, llena. Más de cuenta gustado miranda, mi Caraguataú. Namonguiri y Oputa, si una Caraguataú. Oye, cuaje de vida manda por ahí está. La tres y la Oputa, va por fuero que asado, y supera saludado, se sombrero hay pegada. Para nada, Amambay, Piribel y Diamantino, o seguía tu destino que ni me juegan agua. Me sirve que ya sai, mira bebé que no te
María seguí supe la reliquia del Paraguay. Yo vengo ir en oro de la máquina. Y se quiere ir más que voy a andar en Manala. Va por su historia. Ya jalo la ya ese a mí. Cada vez que os que por atrás vengo de la Ishayoka. Bomba el de allá y camata lo coma. Ya echado esa cama o seguí venir. La ya y por la talente va por fuego yesa. Ya me río de agüe como recuerdo de ya. Siete barcos por ahí está, o va a morir. O seguir a coincidir en la guerra del 70. Ya venerado esa prenda, ya hoy ya mata Va por qué pecha mujer a pea con tembia pone que Miriam va y los alfonsinos. Se curuatí, pea veío ahí va que José del Carmen Caballero, oye poco este ahí, pura hey, jamba espupe, oye ya anden vaina, ya en tu mamá yepi, se curuatí pura hey. Ñande estaba curuati bemana ñandumi moro vi bajo ojo pero vio guataguatá ya ya topana allá o por ahí sí señor se curuati pero por ahí por nada. Saga hubiese curupa que sa y yo hape coba con un retiro que ya o seré con velande y no hay canti marica tu iba ni señe el dinero se mandó ahí te iba se me está se la arriba te ama mi ajeta e la saite Aha mi hay que una cati y ni pitujare. Condita se parece lugares a sayer. Sabi puta hoy comindera o cara popine Anika aglipete sarai bohenya nyore pita Dai puta inte se mi hace no parti de memoame Ai gorei po onye i roti se pura heira Tu cantei puta come anihete arandu sakame Annero vete che cose mai dei ame e calma Ella por ahí ya por que curuati peruana. José el Carmen Caballero ya por o pues está en duena. Ambué por ahí oye ya por Ambué estaba ahí. Villarrica, esa ciudad. Oye ya por que Villarrica bebé. Algo la ciudad andariega ahí, porque oye, lo vas a estar agendado, oye, lo vas a con o pues está veo hija de con Villarrica.
valle por ahí oh paite vale ya ya se ajo windereje se corre banda Mongolia ya sale Tante baisa Ere mimbi pape amor Nyai mo aba kumbuya Kunda cero robu De barrio por ahí está Hoy me neje a Pavón Villa Rica esa ciudad Hoy me leo me seo tú Mas ser en viejo pues A puepe mahore Mando ay serje Hoy me baracatote Misera pecueta Se mitara mogare Ore uno lleva Aseko amonguru A se me gata Villa Rica Roesa Que mi llambay que tu basura es un puñan de Villa Rica, esa ciudad. Con allá lleveta Belbetos escañan de Luis Américo Luzardi y ya pure un puñan de Margarita Belén. Es del pueblo que me vio nacer. Margarita Belén era petitaba a mi provincia de Corrientes, peina. Oye, ya pues haber yo la pura hey. Oye, ya pues allá Curugatipe, oye, ya pues allá Villarrica. Margarita Belén, pueblo que me vio nacer, con arpegios de querer va este chamamé sentido, y verás que no te olvido, mi Margarita Belén.
de recordación. Se llama Margarita Belén. Es un pueblo que nos vio nacer, dice. Estamos en nuestra programación de polka y chamamé. Y tenemos que estar saludándole a muchísimos amigos, muchísimas amigas que escuchan nuestra programación y que les gusta la polka y les gusta el chamamé. Así fue yo llevé Curubatín en Endape, esa es una recordación de Saluche Curubat. Engaño es una polka muy antigua que han dejado los intérpretes de Antonio Aguilar y su cuarteto Venus. Vamos a escuchar, pues, Engaño. Ya en Dumina, polka importante. Con Abel Benítez en el control de Radio Popular Canindeyú. Aquí va. Añatoy se maracá se vidan de dejate engañan y por ahí hay coser adorar de otro de pensar de otro te jaljú hace coser moraljú hay coye despreciar se corazón ya de ama en donde dejé porque cae de maíz paseco se desaído todo porque en dena se el cui siempre nene ñaña y te nere cuai moraljú sabe que será hijo va y será hijo ni por ahí se indulere ahí no sabe antes y pone el que upen amante debo pasarse desde el tiempo ambas hijas sentí porque el de nacer el cuy o haga ya la esa mana merece en alma eve tovera pechata alga ya lo llama, no ven a pensata si con alga ya se llama, se dejaremos a sama, desprecio a yetaite. Apa prenda querida, upe momento y triste te va. Ere la mogare se ve retirante no se hewi. Se upe no se tiende mía, se pisare a mañana. Hasta per el tema pensar se tiene más grande hewi. Es capaz de ayer lluvia, aña se engope a muy bate. Ere a más el juni por acá roja y juguen cañete de catuya y en besaray mi manori de naimo ay se corazón puto por allá el dúo ella era Antonio Cuartero el dúo ya Moravillarba y más Guarebe. Corrientes, siempre corrientes. Acá bomba y guasuestera y estaba corriente. Siempre corriente. ¿Ya lo vi? Chamamé, sí, corriente, siempre corriente. Yo vengo la correntino o poco electricidad, corriente, siempre corriente. No da pellejo. Vengo
nadie le podrá quitar sus cosas que son muy suyas. Chámame jacaranda, chivatos con sus sombrillas, 7 puntas por ciudad y una cruz de los milagros, fiel custodio espiritual. Y una cruz de los milagros, fiel custodio espiritual. Corrientes será Corrientes, nadie la podrá cambiar. Hay sus veredas angostas, sus casonas colonial, dorados que a flor de agua van plateando el Paraná. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Siempre Corrientes, nadie la podrá cambiar. Mientras se oigan por sus calles calentitos los chipás, o al cao que en rebeldía hace oír sus apucais, mientras el Cambacoa festeje al señor San Baltasar. Corrientes, siempre Corrientes, nadie la podrá cambiar. Siempre Corrientes, nuestra programación de polka y chamamé de hoy día, sábado, 10 de noviembre del 2023. Un año más joven, pero el votado ese puteón, ya se camina sin y cañimbe. A ver, de la gente ese puteón ya se camina y cañimbe. Entre los veces en dos a la escuela, ya se camina sin y cañimbe. Ya, mina, pea, ya se caña un día para allá, mamó para jorar. Han asado UAPB. Pellena se ve, mamo poimeva, ajay cuestea, puñatai. Pellena se ve, na peje saipa, na peicuaipa, se botumi. Na umaitei koiko haguemi, torime eme ikavo. Ana are manda hesabei, anda ikuaveiva, mamo bajo. Se mando ante tu jarevero, a emio cero pura hey. Hoga y que pe y voto tuve, cuanga pues que mi nace ve. De tres pendiente y na mi shaimi, a peja kwami katu y voto. Hoga puta mi yehe mi minte, puna ni minte ha e yuku. Illa yuri mo uje piwa de agendua oyo asasa. Cuainu ramare sumi iguane a peña cane kiwa vera. Na peje sai pa mamo pa jova se mo a jova serendieku. Se sheku iba koiwi a pere a piquere a porandu. Il boy llegó a mi a opo iwi cuñando tigui y yuyase. Takate me pipoñe miva, gente pumiva te metare. Siamo moravi e asivedi, e ira saite mi pucavu. A peñe me ombe saiteva, cuñaña y teva, ye pugavu.
y Cambuchipe, Jasmine Romero, Jaime Ocero, Diario Jo, y Guarapé, Pucapucupe, Sembora y Jume, Ojaitejo, Bocuepe, Ojono, Toribe, Ape, y Abacuape, Cupigote. Ay, que pundie, ojo llavero, moco y lucero, ay, sahuayé. Tobe maena, molienda, jape, cubi a pape, coño, te copo ti me hago una sai, mi homo, a cuami, pembora y cu. La esa baby, ne por andupe, o pago y tupe, y anjo. Pe llena se ven a peje saiba, la peicua, ay, pa mamoba, ojo.